Hrơi anai kơmơi bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ing ih ƀuh laih kơ hơdip mơi kiăng mđung mdah brơi kơ tơlơi Yuan plư. Ñu mă gŏ lŏn sang, lŏn hma, lŏn glai ta lĕ ñu lĕ ñu mă lĕ lŏn kơ nhà nước, lŏn kiểm lâm. Samơ̆ kiăng ñu mă hiư̆m pă ñu ngă met wa. Lŏn lĕ ñu mă tăm ñu khoanh vùng ñu mă lŏn nhà nước ƀu dưi pô lĕ ñu ngă ôh. Samơ̆ ñu mă hiư̆m, ñu mă ñu pla kyâo keo, ñu lĕ kyâo keo lĕ pla rưng, ƀu hmâo soh ôh, kiểm lâm kiăng pla rưng. Kiăng pla hĭ kyâo keo hiư̆m pă, kiăng ñu phă kơ keo hiư̆m pă. Ñu ngă hma, blơi ngă hma, ñu dưi khoanh vùng hma ñu yơh. Tui anŭn yơh, mơneč kơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai Yuan ñu ngă mơneč kơ ta, ta tơlŭt hlŏng ñu nanao ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơmơi phrâo hmâo mă video mơ̆ng anih kring Dak Lak. Kơnuk kơna Yuan, ñu plư, ñu ngă mơneč ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông tăm yơh ta tơƀuh ôh hơdră. Ta hmư̆ tơ kơ ñu. Gưt tơ kơ ñu, tui tơ kơ ñu, kơnơ̆ng djai ta pô đôč met wa. Yua anŭn mơi hmâo video, brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video anai met wa. Video anai. Rĭ prŏng ƀuh prŏng ƀiă. Video anai anai. Anai ană ƀôn sang. Ih mơ̆ ană ƀôn sang pơhiăp anai. Hĕp hlâo anai. Khăt laih keo. Mơ̆ yơh. Snei Yuan ñu kĕč ñu mă lŏn đe pô. Thu lŏn hma. Laih thu anŭn lĕ ñu pla keo, laih pla keo sĕ ñu lač. Pla lĕ ƀu wơ̆t kơ dlai ñu lač. Mơ̆ yơh. Cuối cùng ră anai laih ñu khai thác keo ñu Yuan anŭn. Laih Yuan ñu lŏ pla jing lŏn ñu anŭn. Mơ̆ yơh. Thâo hơdip kơ Yuan. Lŏn đet kĭt tăm mơ̆ điêt ôh. Anai kơ keo lĕ pla kiăng lŏn ñu anŭn, mơ̆ yơh. Anai anŭn tơngŏ đih đa anai, ƀing găp ah, ayŏng adơi. Čang mơ̆ng jăm yang ri anai. Ak mơ̆ čăk mơ̆, anai Yuan ñu ngă kăm anai, yua đe pô mơ̆, kăm anai ñu mơ̆ čŏng ôh Yuan đe ñu. Ñu mơ̆ anai đe pô yơh, đa ƀing sao, ƀing sao tăng đe, ñu tĭk. Anai. Kâo wơ̆t čoh anai. Ñu brơi Jrai ta anai čŏng, mơ̆ yơh, ñu pah kơ Jrai ta. Mă wơ̆t kơ tơgŭ. Čư̆ jih mơ̆ ñu rem hă ai mơ̆n. Ka lač ôh lŏn năp lŏn sang pơ̆k hă jih. Yuan ñu ngă anai, ƀiă tơ anai, kyâo lĕ anai, ka ri ñu ñu tĭng anai. Ñu hmâo cơ hội ñu lĕ ñu đe. Ih lăng anai tơ reo mơtam ƀơ̆t lĕ đe găp. Đe čuk mơtam. Ƀu yơh. Đe găp tam kyâo đe ñu mă. Kâo gơ̆ mă hai dŏk đe ñu lui hĭ mrâo anai, lĕ phạt lăng kơnang ưn tăm. 40 triệu phạt. Ƀu yơh, ñu ngă ta ƀu yơh. Dŏ lui hĭ laih anŭn hŏ. Yơh, ñu trŏ, ñu lui pơgao. Ñu mă đơ găp đơ gin tŭ tui čih Yuan ñu. Ñu mơ̆ met wa. Anai anŭn dăng Yuan ƀôn sang ñu mơ̆ ñu lŏ čih anai, lâm trường anai. Thu lŏn ƀôn sang pla keo lĕ pla keo, čih keo lĕ čih wơ̆t lŏn tăm. Lĕ čih kơ Yuan ñu mơ̆ ƀu yơh. Anai yơh ayŏng adơi đe gơ̆ phung ƀôn khua gơ̆ rai mă bruă anai, digơ̆ wơ̆t huă tơpơ̆k đe anai. Digơ̆ mă bruă mưn digơ̆ đe. Ñu mơ̆ rai ôh, mơ̆ ră măt ôh tơ ñu ai. Ƀu yơh, brơi arăng ta, ƀu yơh, mă bruă arăng ta, dah pơjing, pơjing arăng ta. Snăn, jing găp lăn lăn dơ̆ng mơ̆ anai truh tơngŏ anai đôč. Dŏk mơ̆ yang gri yang hăn anai. Truh ia ba, 7, 8 đih. Truh kơ Mdrak đih. Ih ƀâo ih tar, ih ƀâo ih tar mơtam ñu mă. Mơ̆ djơ̆ ƀiă. Čơprĕ ayŏng adơi lăng si ngă klei tip Yuan snei, djŏ mơhei ñu ngă anai. Ƀơ ƀuôn mlâo lač, ƀơ ƀuôn, lui, ƀơ ƀuôn ñu dŏ plư. Ƀơ hma anai ñu mă mơ̆n anai. Tui jing ang. Thâo lŏ hơdip tơ ñu. Dih pơ kâo gơ̆ anŭn, pơ kâo gơ̆ anŭn. Dih ôh, phung djuai lar anai ñu ngă dih. Lar anai djai lar, djai ƀing klin, ƀing sâo, djai lar kơ Yuan. Sâo ƀơi ayŏng adơi ƀôn sang. Sâo ră tah ñu thâo ur, ƀing Yuan ñu thâo ur, ƀing pơjeh ñu anŭn. Ñu lĕ Trung Quốc sat, ñu sat hloh Trung Quốc met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Trung Quốc lĕ hmâo sua lŏn ta ôh Trung Quốc. Ñu anai sua lŏn, lŏn ta pô met wa. anăn kâo mơ̆n. Thu lŏn anai, anai, thu lĕ thu ñu pla keo. Ƀu wĭt tơlơi ñu laĭ. Lui thiên nhiên anai ñu laĭ, ñu năng djơ̆ lĕ ñu pla keo ñu rŭ lĕ. Ƀu lĕ tŭk lĕ prong. Hmua pơgơ̆ anai. Rem kă wĭt kă nao mơ̆ hmua pơgơ̆ čang mă mơ̆n anai. Spaching ang. Anai mơ̆n ƀai, lăng anai mơ̆n ƀai yang tơ ƀôn sang. Snăn lah Yuan lah. Nĕč Yuan ngă. Thâo tip tơ ñu ôh. Sang Đêga ta. Lăng anai. Tip ƀu ƀôn leh mơ̆. Tơdah mơi rơwe ƀu đuč, ta ih lĕ kơ mơi lĕ xuyên tạc bóp méo. Ayŏng adơi ƀuh. Kơ sâu lĕ kơ mơi. Tih đê đa lĕ kơ sâu anai. Ih ƀuh ih lŏn ƀơi kiăng anai, hiư̆m pă. Kơ sâu mă. Lơi ƀing tŭ mă kơ mă Yuan ih lăng yơh, video kơ mơi mơdah anai yơh tơ ƀôn sang. Mơi pơhiăp lĕ, hmâo video, hmâo rup, hmâo pô. Mơi ƀu djơ̆ mơdăp tơ Yuan ôh. Anŭn ƀing mă bruă kơ mă Yuan ih lăng. Ngă Facebook lĕ ƀu tŭm khĭn rup, tŭm rup ñu ôh, tŭm rup arăng. Mơ̆ sŭ arăng ñu lĕ kơ ƀu yơh. Pơ lĕ người thật việc thật ñu nao huĭ. Tơ kơ mơi anai ƀu mă. Mơi pơdah rup kơ mơi pô. Hmâo video mơi mơdah mơ̆. Anŭn kơ mơi nao ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tih. Ƀuh anŭn kơ săč mơi kơ čưng, lŏn ala mơi anai, hmua mơi anai, ƀuh Yuan ngă. Bruă ih mĭn hă anai, bruă ih thăm hă ñu, mơi thăm hă mơ̆n hă. Ih thăm hă mơ̆n hă. Pia ană ƀôn sang, mă bruă. Kơ găt tăm lŏn ñu ƀơi ngŏ anai, pĕ 100 hectar tăm yơh. Tơ anŭn mơ̆ ñu blơi. Mơ̆ mơ̆ dŏ blơi lŏn ôh, lŏn đê pô ai. Ƀing dŏ mă bruă gơ̆ anai. Ñu brơi tơ ih mă bruă tơ ñu mơ̆ čŏng ôh ai. Snăn ñu dŏ ngă. Ih thăm anŭn plư ta tăt tăm ih thăm anŭn. Sang kâo jih mơ̆ ñu mă, ñu ngă mơneč. Kơ mĭn anŭn. Kâo brơi ayŏng adơi lăng. Mă đơ găt tơ mơi lŏn mơ̆ điêt dŏ. Djăp čư̆ čan lŏn ñu mă pih. Snăn lĕ ayŏng adơi. Ƀôn sang. Ha čô ñu mơ̆ kuan ƀiă ôh mĕt wa. 10 hek, 20 hek tih, ñu kuan sa čô ñu, ih ƀuh yơh. Lăm mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn tơ mia boh sang anŏ ñu đuč anŭn. Năm ñu đĭ ñu trŭn pơ plơi pla ta kơ pih hĭ lĕ ta lah. Mơ̆ng ƀôn, mơ̆ng sang ta lah. Nao pơ tlê tơ puang, pơ tlê mơ̆ ñu mă puang tlê kơ ñu sĭ ayŏng adơi, sĭ kơnuk kơna dơ̆ng mơ̆, ƀu kơnuk kơna ñu blơi mơ̆, lah. Ih ană ƀôn sang tui hơdip mơsĕ tơ anai. Mơsĕ tơ anŭn mơ̆ kơ tơlơi ră tơlơi kơ mơi mơđung, tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang brơi ih sem lăng. Ƀing tơ mă kơnuk Yuan hŏk mă hơdip pơ Yuan mơak, tơ ih yô rơngiă tơ ih lĕ. Kơ mơi ruă ruê đĭ kơ ană ƀôn sang ta, hmư̆ hiăp Yuan plư, ƀing ih lĕ kơ mơi mơnuih sat. Lĕ kơ mơi mơnuih kah phung ih lĕ, ih ƀuh yơh anai, ih lăng yơh, hlơi kah phung anai, hlơi sua lŏn ala anai. Yuan mơ̆ng miền Bắc tih ñu nao wang tlê ih. Ih ƀuh mơ̆ hă, ană ƀôn sang Đêga ta nao pơwang tlê pơ anih miền Bắc ñu tih hă, ƀu hmâo ôh. Anŭn lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn ƀiă djai 8 čô mĕt wa. Biă mă djai 1000 čô kơ ñu năng ƀiă mĕt wa. 1000 čô kơ djăp ñu djai sa boh ƀôn. Kơ ñu djơ̆ pran ñu anŭn. Hăng tơlơi găl. Tơlơi phiăn ñu hmâo lĕ mơ̆ mĕt wa. Hiư̆m tŭk ngư kâo yua Yuan ñu lĕ, tŭk ngư ñu lĕ hiư̆m pă. Khač ñu yua yăt lĕ ñu ƀu yua phải đánh ñu lĕ anai yơh. Ta hmâo soh pơ anai ană ƀôn sang ta ngă lĕ ñu lĕ ta khủng bố dơ̆ng. Ñu lĕ ta đơi kah phung, ñu lĕ ta chia rẽ. Pơ tơdah ta chia rẽ kơ ñu ih ƀuh mơ̆ hă, ñu dưi mơ̆ nao wang tlê nao ngă hma hă. Ñu dưi mơ̆, Yuan mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn pơ ta hă. Ta hmâo chia rẽ, kơ ñu yơh nao mơ̆ng Hà Nội trŭn pơ ta tih. Trŭn pơ ta tơ mơ̆, kiaŏ pơdjai ta tơ mơ̆, mă lŏn ala ta mơ̆, ană ƀôn sang ta đuaĭ čar tih, đuaĭ čar đơi ƀu dưi hơdip hăng ta ñu ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơi mơđung lĕ mơi hmâo soh ôh mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi mơdah hmâo video, hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô. Hlơi tơ mă krư̆ kơ mơi ră anai. Mơi hmâo hră bằng chứng. Tui hră kâo ñu dưm kơt ñu lĕ, ñu dưm kâo phá rối an ninh. Anŭn arăng xét kỹ càng phá rối an ninh hiư̆m pă, ñu dưm anŭn phá rối an ninh, chia rẽ đoàn kết ñu lĕ kâo ƀuh yơh. Hiư̆m pă kâo lŏn hăng ñu hă? Kâo kơnung hăng ñu hă? Kâo mơnuih người Jrai. Kâo ƀu djơ̆ mơnuih Hà Nội, mơnuih miền Bắc ôh. Anŭn mĕt wa. Yua anŭn mơi tui ngă mơi hmâo kơtŭn sa mơta lơkŭt ôh. Mơi mă tŭm klum tơlơi video anai yơh, mơi brơi pih pang arăng hơnai lĕ, arăng ƀuh laih. Nao lăm nao črông sai lăm lơ 11, lơ 8, pap ñu mĕt wa. Lơ 8, blan 7 thŭn 2024 anai lĕ arăng năm ƀuh. Tŭm hră mơar, tŭm video, tŭm rup. Mơi brơi, jing mơi hmâo mơnuih xâm lược ôh, ană ƀôn sang Dêga ta phŭn pô lŏn. Yua anŭn ñu huĭ mơ̆ mă yơh. Yap ta mơnuih pô phŭn pô lŏn, ñu yap ta lĕ či mơnuih thuộc địa mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Ñu ră kơ mơnuih di cư ñu mĕt wa, ñu pơwang tơlơi ta. Yua anŭn tương lai mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng ñu, mơ̆ng anai, mơ̆ng ih lăng ƀu tui ta ană ƀuh ñu. Hiư̆m pă ñu kiăng prai ană ƀôn sang, ñu kiăng sĭ lŏn tơ ñu, sĭ lŏn ană Đê ta blơi yơh, ană Jrai ta blơi yơh. Anŭn ñu ngă, samơ̆ ih anăm lĕ luh kơ ñu. Ñu lăng ñu ƀu dưi ƀing ih anăm blơi lŏn brơi ñu lŏn ñu glĕ ƀah miền Bắc ñu glĕ đôč. Anăm brơi prăk sơkăk sơsu ôh. Anăm brơi rơpui brơi rơmô tơ ñu ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆ng anai mơi mơčih tơlơi Jrai New Free ră ruai ană ƀôn sang Dêga. Ih sem lăng kơ tơlơi video kơ mơi mơdah rup anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.